Lelo panyaso voice box pamene nkhani ndithu imakhala nkhani ya ndale kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Takumanizana ndithu ndi kakilipi kena kamene kakuoneka kuti achinyamata achipani cha Malawi Congress Party akukambirana ndithu momwe akambirana zawo akudandaula kuti utsogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party sukuyenda bwino makamaka akuluakulu achipani amene awazungulira olemekezeka mtsogoleri wa dziko lino Dr. McCarthy chakwera nkhani ili mkamwamkamwa kunena kuti yayi apresident musona yawo zina amauza dziko la Malawi zinthu zabodza kuti ngati apresident amuzidwa zinthu zabodza ndi ndani analola kuti apresident akayime pachulu nkumanena zinthu zabodza ndi ambiri akhala kuloza ndithu nduna zawo apresident kuti nduna mmapatsa apresident malipoti onama kuti mukamapatsa malipoti onama apresident wa mukuwafunira zabwino nanga chipani cha Malawi Congress Party mukuchifunira zabwino nanga Malawi kodi mukuwafunira zabwino kuti musayiwale kuti achakwera akagwa ndiye kuti tonse ngati chipani cha Malawi Congress Party tukagwira limodzi kumene kotu ndikuyankhula modandaula kwa achinyamata achipani cha Malawi Congress Party pano pa Nyasa Voice Box. Vuto loti pa gulupu pati kamayankhula pala anthu ena ake amene amadzitcha ozindikira azelu ene ake chipani oti iwo ndi azelu ndi amene amadziwa kayendetsedwe ka chipani chonsecho ife amene timayankhula afe timakhala kuti zinthuzo mmadera kuti kuyendetsa boma ndi choncho kaya ulibe china chilichonse koma as far as watenga information ina ake kwina kwake wabweretsa apa kuti akuluakulu you should look into that matter ndiri makhala kuti nonse mukuyendetsa dziko and it doesn't mean kuti zikatero kuti ifeyo tikufuna ndalama kapena yanchani zimenezo machasa amene tilibe ife koma noti zimatipweteka kuti tizikapezeka kuti tili kunja kwa boma just because of deliberate people anthu oti osathandiza zimenezo ndefe zimatipweteka chifukwa timapezeka kuti tikuta tikuyankhula takozani mavuto ena takozani zimene zinayamba kalekale kuyankhula ife tili nkuthekera kokoza because tikulamulira ndiye ngati tili ndi kuthekera can we use all the resources that we have kuti tikoze zinazokozeka bwana ndeno kuwauza president kuti ayi lishafo sikuti uthenga tosiku suwafikira komano alinazo zimenewo amatsata alinazo zimenewo amadziwa anthu awo ndi apawo mizo akachere amadziwana pasi because people cannot be complaining of the same guy 3 years no any performance koma osamuyotsa ndito akudziwana akudziwana anthu awo koma kuyiwala kuti Samukawaleyo ali ndi mavoti awiri atatu koma ife amene tikudandaula anthu amene akudandaula ndi amene tili ndi mavoti akuthekera kuti titha kupitiriza kulamulira bomali ndeno lishafoyo a president amadziwa koma sizitheka muona mpaka namaliza ndithu mpaka natipezeka ndithu tili kunja because people are speaking people are talking and zina zimene akuyankhula anthu ndizoona because people are starving ndizoona palibe amene akhoza pachulu kuti people are not starving even the president himself anayankhula those first 20 minutes anayankhula kuti people are going through different circumstances anayankhula choncho kusonyeza kuti anthu akukumana ndi mavuto ndi akamayankhula ife sitingakane and kuyankhula kumene adzati yankhule pa 16 September so to avoid that it's not yet too late though it is too late komano we can correct things in this period of time ndeno reshuffling more especially mipando imene iyi pakufunika tipatse ma solution amphamvu achangu mwachangu zinthu zisinthe mugaza kuti anthu atangogula ko zinthu zimene zadulazi motsikirapo olo mochipa kwa miyezi 5 yatsala iyi miyezi 5 angogula ko mochipa zinthu amawiti mayiwala hata kuyiwala zonsezi apa popeze kuti abweraso mu train yathu ndeno bwana Samukawale nde uyu nde bola so Robin Lowe uja ndithu serious nde aya mwinaso tingayankhule mola kwitsa bava ndanthu akuba mudzona anthu ambiri amene amakhatizo mauza chinyamata azimutu kwana zamba ndi anthu ndolephera ntchito ndi mbava akuba zimanyasa ayishuwa munthu ngamanamiza president kunda panga chatu nanenako na president sali pa social media anthu mangu anamiza president ndefe tikayankhula mwana amene ujendo wa mwana mwana amene ujendo wakuti eti ni apanda apa mkungodya mmakwanu muliphe
zinaso zofuna za abwana kabideti sana apange lishafu teno la abwana akabideti apange lishafu akatengaso mavuru ena kuonjezera pa mavuru ena mchani chimene apanga abwana chicha momwe panga lishafu kabideti inu ndi manena inu mapereka example inu kuti umale kuno kuti muli ndi minister of gender tanduzani kodi chimene amapanga ndi mapereka example za minister ena muri minister of homeland security za nyumba za police zili pati zinu ngati zimene zichazi president kumangu munamiza mmamva bwanji koma minister nemwe kamamuona president uja anthu akumutu wana pa social media iniyo zanu zinayera ana anu munaphunzitsa kale school ena anu ali makalibu akadami ali kamuzo akadami tsogo munapanga kale eti ngati so ndi ma minister aso ndekuti pano kwathukuso ndezilo pateni minister wanje umakhandi tempa minister wanje bibi kumakwera minister basanga bakhale busy kuti wakuruma ndinena kuti aisho minister mbona kozi wakanda hayo mazuru wakurama ndinena guys inu minister kumakanda yakangana ndi munthu ndithu kaka pa message minister ayi abana ari mumalakwira guys anthu palibe chine ma minister ndipo minister mnelo 20 100 akozokopanga kuzanzeri ma minister ini ndimene ati nkhani yaferereza ineyo ferereza wenu wanifi wenu achitokani kopereka chabwino ino achinyamara mbiri amavine kuchipando chatuti kuti ndi mabonifide ku Blantyre kukasungu kuti longwe kuno ena mabonifide weto kwaona uniform ayiro vala yotimbirira kuvutika kuti apeza uniform iyi anthu ngati apera ajawa tinapempha kuti tathandiza mkono mbali ya nifi mukuti muri munthuyo akaloze plot munthu nifi arafuna akakongola nifiyo akagule plot akaguleko dimba adzaloze kuti boma la MCB lwa mwanda agulako ichi mukuti arengeso akalozeso chongo dzake letsona akalozeso chinthucho akaloza chani munthu alibe olo dimba anthu ndemo mumalakwira bwana aja tone ni message chitika nyumba za polisi zosamangidwa kwa bwana nkubairo limba ntimo maya nkula parliament moti no MP MCP mulibe manyazi ino muri ma minister mulibe manyazi koma tsona akateteza kuti kwana ninose tukuzani zimatibweteka chifoti faja kuyaja turuka mbome fetibe kokaje fetibe thandizo ma minister nawo ndemira osigira kaya kupenga amakhabizo makangana ndi anthu ma WhatsApp ndefe timono tubwa zipanga thandizo laja kuyosalira ma MP kapena ma minister ena ndifambira anu sigira ntchito family wanzeru inesa ngamakhale bizo mene twakutuma ndinena ndipo zima ndiwawa aishuwa inu muri mina mankula bwana parliament muje makangati mumakonda we kumaomba mmanja muzora bwana mumanamiza mmamva bwanji koma abwana nja kamaro ndo pa Facebook paja nkumayanga ana anu ali skulu zabwino ana anu ali maya condition ifende zivutiko maka defender pa Facebook paja mukachoka pamenepo mudzika pana mahule ndimwinga isimu mwalo akasibo koma katenga munthu oswese yakuti akagwetse munthu wakuti ndino anthu muma katenga chipandi chinaja kuti akagwetsa anthu aja akadzanga wina adza CMCB adza kuthawani anthu president simu ndipo amama akonda acha kuyanda anthu ochepa ndipo minister ndi acha kwa simu akuno ndino aboza mukhutisa mimba zanu dananu ife ro koma nana acha dzingu atukwana nana acha dzingu atukwana koma no mashopuleti mwadi ma bodyguard akashopa zinthu kan TV kumu tizarwano lidzafika poma agenda ndilegere tukuzani fabalibe chimene mukupanga ino MCP nesekale kale kukondana kale ndeme tinango tenga bomo mezi kunali chikondi tikuchipani palipo chikondi chinapita kuti ndekuli makampu sakutha makampu aine timu wakuti ine timu wakuti sizikutha moti tudzula rubali ya mintambira anakulumu kuti simthandiza kwa anthu chifukwa unagwa mvula nayo riziko moyo Kristo mvula dziko igwa daily moti mukozomana miza president anambiri madana ndi zamba ine pano panavitsira amayi aja alibe vula andamadana ndiko ndi zamba mbava za anthu maminister oyipa fiti papa tsoma minister na memadana ndiko ndi zambo chakwambiri iso timakudzwa soni fiti za anthu mafuna ndiko ndi zambo chasamaya nkule fo ndi makuba muganizira bwanji president ucha koma mmamva bwanja president akamaronda ndemulingo ayika masera saja kuya ngati mumakonda mbuzi za anthu ino pambeso minister amene ngene tubola misoyi palibe nonse akuba mbapa tisima mukonda chakwera muli busy pano pa campaign ya 2020 raja kwera kadzameza video yawo iya 10 years mwina adzarenge mpato muna ngaladzovoreni nda ine chimene ndikuona anyamata nzanga achipani ma minister anali ndi maimba akuyimira kuti mwina naye minyaka ya MP 10 tikagwesera chimene kungonene chidwe nkungu agwesa akhale ma minister asakhale ma MP basi koma ngoswese kuti ngobanga zaphinda anthu atagwese simple koma amene ali council kuti sana pange zinthu tiye tigwetse amene ali MP sana pange zinthu tiye tigwetse titenge anthu anyuwani tiye tigwetse chidwe anthu ati ngwalanga choncho pa ground tikagwese ma primaries kani yata akuluakulu kuyendesa boma si chinthu chophweka ayi kuyendesa boma chinthu chopweteka ine ndikusikimizana ndimwe kuli aliko chakwera aliko tweti bora so munthu unena kuti ali ku prison muna anabaka ndi munda mwene yache kana chola nyumba amene ali ku prison amene akutitidwa ngati kaidi muna so panopa moyo wacha kupeza bwino akufira ngati munthu manimveti koma ndikuza ni pamene kuli chakwerako zokuti ani mabiliyoni
ndi olemera ndikukuwuzani malingaliro amene alibe chifukwa kukhumba iyeyi ndifa basi chakwera chimene akukhumba lero ndifa kulibe cha nzeru chimene angachiganizire maniva izi ndezoona zenizeni akwamene ngati sachotsa ntchito wanthu ndekutiwo bodzala amadziwa kuti mbodza koma ngati akuanamizire ngati akuanamiza akuonekera kuchotsa anthu ntchito kumene ndi chilungamo chenicheni wasinafunika dzulo lomwelo madzulo zidakachitika kuti wakuti wonse ndachotsa ntchito ndipo mawa ndilengeza amene ndayikamo basi koma wadakuti athutu nalekererani ali namba naunetsetsa ndemuvuyo oyang'anira umalowa m'maso. ndiyankhe nkhani ya azamba ndikuwuzeni mmene zimakhalira mwina simudziwa. Azamba alibe vuto ngati ku OPC. Do you know nkhani zinthu zina amalemba ndi Shoni Kampondeni ku State House? Shoni Kampondeni amati azamba akalemba zinthu Shoni Kampondeni zinthu ziyamakazunikira ku State House. Mwandipetsetsa akazunikira zinthu zija then pamene zimapita kwa president zinthu singachoke singangodutsa kwa Shoni Kampondeni. Azamba sana unonge dziko anthu amimwe yankhula kuti azamba unonga dziko alononga mwanjira yanji. Kodi ni Minister of Health ndi mwana? Ine andipatsa ntchito as a minister. Zitheka bwanji ine ntchito yanga sindikuyidziwa. Mukumbukira acho yatapita kwa Chilembwe Day adalamula kuti kupitidwe ambulance. Akhumbiza chiponda sana akasiya ambulance. Anakasiya ambulance kumene kuja. Tsono chipata amanamiza bwanji president ulamanga chipata. Tati vomerezeni salakwika. Shoni Kampondeni ndiso America songa State House ndi yake. Ndiponso ngati kuti munthu samaononga zinthu zambiri ku State House ndi Shoni Kampondeni. Ndiponso ngati kuti munthu amene waparosa president Shoni Kampondeni 1 kudzimba 2 kudzitamandira ngati kuti dziko lindi adalitenga yekha ndi kunyumba kwawo ndi family yake. Izi ndi muzidziwe. Osamangota azamba mwasiya apo meko osamangota azamba lakwaja so anamepanga sota kuti umene ndi Shoni Kampondeni pya muzika mfusa Shoni Kampondeni osara azamba mulimbana bwanji ndi azamba amene kamukuti akulemba pa Facebook kuti azamba zilibe ntchito na amarenga modani opatsirana awo norarani ena nambolemba za azamba kalekale osamangota azamba lakwachani ino amayi aje pa kuti azamba mbwena amalowa ku inbox mauzo kumene uzanyamara zina azamba kuti lakwacha takabani konza Shoni Kampondeni mimi asimadzwa ntchito ya sona akazilemba azana zimapita kwa Shoni Kampondeni. Shoni ndamina amaunikira nkhanija. Shoni akayunikira nkhanija pamene mapita kwa president. Zamayankhula do you know kuti president zamayankhula makharu alembera ndi Shoni. Inu kumalayi kuno kuifeti kugula sugar. 3 mwena 4 mweka mtengo 4500. You fresh tikugula 1000. Pamene munthu wakumudzi you fresh emwe amachapira, emwe kutsukira mbale, emwe kusambira. Kuso kumari condition yosamono kuti zinthu zikudula. Inu ngati mumurutsa president mapita kumaka auza anthu kalembetseni akurutsa muri makiyo ya filling station mumuri anthu akani kothira mafuta kulibe nkumati nzeru zilipo ku State House ko inu fioro kumaka kuno kuna alibe mamuna kwanisa murutsa president ulitonayo kasungura dzika content kalembese nkumati nzeru zilipo poti bomedi alesa kupanga zake Minister of Trade amapanga zake Minister of Agriculture amapanga zake Minister of Tourism Minister of Health aliyese Minister of Gender amapanga zake. Apart from no senu minister senu banga ndrama osamangora azamba tete nkonkoni za anthu enawa Shoni Kampondeni ndifuna ndikuuze nkoni nkhani ya sona mukambeko za Shoni zamayankhula bwana zimana alemba Shoni kodi bana libe njeri akajambule anthu nchifukwa pamene nakuti penaso media ikanadzuka idzipita koma akajambula ko zinthu kukozi zina mudzipita kukaona kazinthu osati kuzingoti zamba tiye tidzipita dzikaona zinthu kukwazambala kwacha mukanapita kuone health yo kuti odana anapangadi khumbizeyo osangoti azamba amaendera zipatala azamba amaendera maofesi azamba amaendera mashopu azamba alakwachani tiyeni mukalipane ndi Shoni zamayankhula president analemba zimezo ndi Shoni Kampondeni azamba asiyeni please azamba musemunayambira kwanena mcha ena ndemake ruma ano radzanyo azamba adzarukwana for the why no minister ambiyoso nembana anthu akutrade bwa muri muli ndi masankho September sugar ndali pa 4000 masankho mukapangira kuti kumangoti boma ndiro mwere pene zinthu zikungokwera day pano pa nyumba za lendi zakwera kumati muli ndi masankho September mulimbana ndi zamba mamukatse sugar ko thumba la chimanga pano paka 80,000 mulimbana ndi zamba mamukatse chimanga Minister of Agriculture zanifi zili kuti za fertilizer zili kuti mungoti zamba osakatsa fertilizer mtengo bwa osapita kumaminda ko mudzika ndi anthu amakwanda ndama zanifi bwa munthu alibe olopuloti afuna kutenga nifi kuti akagule ploti mumuzorawo apeleke chongwa dzanja ndachilengaso kuti munthu amafuna akapeleke nifi tapiyani ku State House mudzika limbana Shoni Kampondeni uko Shoni akupanga chala amene ngati State House ya kunyumba kwake kodi tapiyani kwa Shoni mukalimbana Shoni ku State House zinamanyankhola president analemba ndi Shoni osati azamba malembera president mesa malembera ndi Shoni Kampondeni inu zoti kunja kuna ndakugula ifresh 1000 mukuziwa inu
ah